Patrzaj, panie kumie, co przed zamkiem stoi. To car miłościwy kazał stawiać w nocy. To wielkie rusztowanie. Kiedy naród zbroi, będą ścinać głowy. Paść rzucasz jak z procy niepomyślane baje. Na te rusztowanie wchodzą wielmożni nasi i wielmożne panie, co na koronacyje chcą patrzeć z wysoka. Kwiatem dam się pokrywa estrada szeroka. Estrada? Jakie słowo! Ja przyswoić wolę wyraz wschodowidownia! Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Nic nie widać! Chorągiew z wiatrami się bije i posuwa się zwolna. Idzie jakiś starzec, siwy cały, siwy jak srebrzysty marzec. Niesie złotą poduszkę, na niej szabla leży. Ej, dobrze cesarzowi, że polskie szablice śpią sobie na poduszkach. Wielki książę bierzy i nakazał gardłowej przygrywać muzyce. Dmą sobie ludzie w gardła jak w oboje! Sypnęły się zielone szambelanów roje, pożółciałe haftami, niby pszczoły z ula! Idzie! To! Król! Boże, pochowaj nam króla! Nie w tak nieważnie w sens! Ha, nie moja wina! Pod Maciejowicami ogłuchłem od kuli. I przyznam się, że nie znam, jak w Mariaszach króli. Ty się z nimi kozyrna połączy, dziewczyna, to sobie ze 40. Chodź na dyszlu, wale! Ciszej, no! Kość o królach gadasz tak zuchwale, jak gdyby szpiegi butów nie umieli skroić. Wierz mi, Waś, co masz gadać, to wolałbyś broić. A kiedy nie masz dratwy, to dziur nie kol szydłem. Chyba go wstrzymał skórzanym wędzidłem. Pozwólcie też, panowie, spojrzeć człowiekowi. Garbusz, ustawcie miejsca garbusiowi. Wsadzić go na ramiona. Zgodziłby się mały. Ze starego śmiejcie się żołnierza. Lecz wara z ułomnego przedrwiwać nie doli! Gdzie on? A, w inną stronę poszła sobie wieża! Przysięgam!
Pijcie wino, pijcie wino. Nie wierzycie, że to cud? Pijcie wino, nie wierzycie, że to cud? Gdy strumienie wina płyną, choć nie sadzi winnic lud. Pij, drużyno, Chrystus wodę mienił w wino, gdy weselny słyszał śpiew, gdy wesele było w Kanie, a gdy przyszło zmartwychwstanie, Chrystus wino mienił w krew. Jutro błyśnie jutrznia wiary, pijcie wino, idźcie spać! My weźmiemy win puchary, by je w szklany sztylet zlać. Niech ten sztylet silne ramię w piersi wbije i załamie. Pijcie wino, idźcie śnić, lecz się będzie świt promienić. Trzeba wino w krew przemienić, przemienione wino pić. Kto to śpiewał? Śpiew huczał we mnie i pode mną. Idźmy do domu. Jest coś strasznego. Tak ciemno. Zabił się młody. Zrazu jakaś trwoga kładła mi w usta potępienie czynu. Była to dla mnie posępna przestroga, abym wnet gasił myśli zapalone. Dziś gardzę głupią ostrożnością gminu. Gardzę przestrogą. Zapalam się, płonę. Jak kwiat liściami w niebo otwartymi, chwytam powietrze, pożeram wrażenia. Myśl Boga stworów wyczytuje ziemi i głazy pytam o iskrę płomienia. Ten staw odbite niebo w sobie czuje i myśli nieba błękitem. Ta cicha jesień, co drzew trzęsie szczytem, co na drzewach liście truje i różom rozwiewa czoła podobna do śmierci anioła. Ciche wyrzekła słowa do drzew, gińcie drzewa. Zwiędły. Opadły. Otom ja sam, jak drzewo zważone od kiści. Sto we mnie żądz, sto uczuć, sto uwiędłych liści. Ilekroć wiatr silniejszy wionie, zrywa tłumy. Celem uczuć zwiędnienie, głosem uczuć szumy bez harmonii wyrazów. Niech grom we mnie wali, niech w tłumie myśl, jaką myśl wielką zapali.
Boże! Zdejm z mego serca jaskółczy niepokój! Daj życiu duszę i cel duszy wyprorokuj. I jedną myśl wielką roznieć. Niechaj pali żarem, a stanę się tej myśli narzędziem. Zegarem. Na twarzy ją pokażę. Popchnę serca biciem. Rozdzwonię wyrazami. I dokończę życie. Jam się w miłość nieszczęsną całym sercem wsączył. Grzegorzu, porzuć strzelby czyścić. Jużem skończył. Co mi pani rozkaże? Idź sobie, Grzegorzu. Jak się panna na konną przechadzkę wybierze, dasz mi znać. Panicz może dziś nie dospał w łożu, bo starego odpędzę jak natrętne zwierzę. Bywszy niegdyś w niewoli, znałem ja młodziana, co miał wiele nauki i nie gardził mną przecie. I dziękował za powieść, gdy dobrze dobrana. Było to piękne wcale i szlachetne dziecię. Smutno skończył. Cóż, umarł? A gdzie tam, mój panie? Więc żyje. Oj, nie żyje. Gdy nas Rosjanie wzięli w 12 roku, spędzili jak trzodę i nas w Sybir zawiedli. 200 naszych było. Wiarusy kęs nadpsute, oficerstwo młode. A jak wzajem sprzyjali. Wspomnieć sercu miło. Jeden drugiemu nigdy nie powie jak bracie. Chleb łamią jak opłatki. W jednej chodzą w szacie. Ten, o którym rzecz wiodę, zwał się Kazimierzem. Otóż, kiedy się Moskal pastwił nad żołnierzem, pan Kazimierz za wszystkich cierpiał. Potem z głowy dobył myśli, zawołał na tajemne zmowy, i odkrył zamiar, wcale dostojny, bo śmiały. Nie szyć, panie. Kto kupi niewolą włos biały, ten rozpaczy szalonej w ludziach nie potępi. Więc on myślał, że straże kozackie wytępi, zmarłym wydrze żelazo i polskie wiarusy do Polski odprowadzi. Poznali się Rusy na marowanych lisach. Wywiedli na pole. Cały nasz pułk baszkirów odstąpił w półkole. Wołga stała za nami. Pułkownik tatarski odczytał głośno niby jakiś dekret carski. A w tym dekrecie stało, aby polskie jeńce rozdzielić na dziesiątki i w pułki powcielać. W ten czas nasze wiarusy, wziąwszy się za ręce, krzyknęli: nie pójdziemy! Zamiast nas wystrzelać, czy wierzysz pan, że te tatarskie szatany rzucali nam na szyję rzemienne arkany, właśnie jakoby na koni zdziczałych tabuny? Ach! Co czułem, to z sobą zaniosę do truny. Związaliśmy się wszyscy rękoma, co siły. Pamiętam z prawej strony, nie! Z lewej, od serca, stał przy mnie żołnierz, wiekiem ranami pochyły,
ku niemu zwinął koniem baszkirski morderca. Więc biedak rękę moją na kształt szabli ścisnął, potem ociężał na niej, bezwładnie obwisnął. Patrzę mu w twarz, posiniał cały na kształt trupa. Oczy wybiegły, szyja związana powrozem. Tu baszkir zaciął konia, koń spięty dał słupa, skoczył, a starzec, jak koń związany lozem, pociągnął się po piasku, po krzemiennej warście. Widziałem na krzemieniach włosów siwych garście, z krwi wyrwanej kroplami. Koń leciał jak strzała, już trup zniknął, a jeszcze widać było konia. I myśl przy koniu starca krwawego widziała. Staliśmy jak garść kłosów pożółkłych wśród błonia. Głuche było milczenie, zgroza, obłąkanie. Piszcząc kołem, jak krucy krążyli poganie. Wybierali oczyma, gdzie powrozem skinął śmierć dając. Chcieli zabić przed śmiertną godziną. Wtem panie, nasz Kazimierz, ów Kazimierz młody, skoczył w tłumy baszkirów i z tłumu wyskoczył z pułkownikiem tatarskim. Rzucił się do wody, tak ujętego wroga między dwie kry wtłoczył, a kry się zbiegły, głowa z baszkira odpadła, jak mieczem odrąbana i na krze usiadła z otwartymi oczyma. A Kazimierz? Zginął. Grzegorzu, czy nie pomniejsza zmarłego nazwiska? Nie wiem. On pod imieniem Kazimierza słynął. Co mu tam dziś nazwisko po śmierci? Pan ściska rękę starego sługi. Boże, jak ten stary rózł zapałem w olbrzyma. Lecz ja nie mam wiary. Gdzie ludzie oddychają, ja oddech utracam. Z wyniosłych myśli ludzkich niedowiarka okiem wsteczną drogą do źródła mętnego powracam. Dróg zawartych przesądem nie przestąpię krokiem. Teraz czas świat młodzieńca zapałem przemierzyć i rozwiązać pytanie. Żyć albo li nie żyć. Jam bezsilny, nie mogę jak Edyp, zabójca, rozwiązać wszystkich sfinksów zagadki na świecie. Rozmnożyły się sfinksy. Dziś tajemnic trójca, liczna jak ziarna piasku, jak łąkowe kwiecie. Wszędzie pełno tajemnic. Świat się nie rozszerzył, ale zyskał na głębi. Wierszchem człowiek płynie. Lecz jeśli drogi węzłem żeglarskim nie mierzył, nie wie, czy bieg jest biegiem, gdy brzeg z oczu ginie. Chyba że w owej drodze jak milowe słupy mija stare przesądy, zbladłe wieków trupy. Jak kolumb na nieznany wpływam oceany, z myślą smutną i sercem rozbitym. Ten głos rozwiewa złote zapału świtanie. Zamknięty jestem w kole czarów tajemniczym. Nie wyjdę z niego. Mogłem być czymś,
będę niczym. Czemu Kordian tak smutny? Znalazłam dziś rano w imionniku wierszami kartę zapisaną. Poznałam rękę, pióro. O nie, raczej duszę. Czemu się pan mój schyla? Odmiatam krusze, gałązki, ciernie, chwasty spod stóp twoich, pani. Cierń, co mi zrani rękę, nikogo nie zrani. Cóż to? Kordian brwi zmarszczył? Chmurzy się? Rumień? Zapytaj się drzew, pani, dlaczego w jesieni szoronem dotknięte noszą liście purpurowe. To tajemnica szoronu. Usiądźmy w alei. Kto z nas pierwszy obaczy gwiazdę dobrze znaną? Nie ujrzę jej, jeżeli to gwiazda nadziei. A jeśli gwiazda wspomnień? Dla mnie za rano na bladą gwiazdę wspomnień. Gdzież gwiazda Kordiana? Jak się nazywa? Przyszłość. W której stronie nieba? No nie wiem, jest to gwiazda obłąkana. Co dnia ją trzeba tracić, co dnia szukać trzeba. Kordian ma piękną przyszłość. Talenta, zdolności. Tak, gdy mnie spalą męczarnie, to będę świecił ludziom ruchnem moich kości. Talenta są to w ręku szalonych latarnie. Ze światłem idą prosto topić się do rzeki. Lepiej światło zagasić i zamknąć powieki. Albo kupić rozsądku zimnych wyobrażeń. Zapłacić za ten towar całym skarbem marzeń. Jaki dziś Kordian gorzki. Czarowna natura! Tam się na starym drzewie wichrzy szpaków stado. Zaleciałe przelotem i do snu się kładą. Wiatr przez noc będzie liście zbijał. One prześnią noc całą drzew ginących kołysane pieśnią. Anioł przeczucia śpiącym wskaże lotu szlaki, a gdy się zbudzą, drzewo powie: lećcie, ptaki. Nie mam już dla was liści. Jam się zestarzało przez noc, kiedyście spały. Cóż stąd za nauka? Ha, ha. Nauka smutku, że drzewo nie spało, a ptaki spały. Kordian, co przyszłości szuka, powinien spać jak ptaki. Więc pan mi przyrzeka, że będzie spokojniejszy? Tak. Przyszłość daleka. Póki jesteśmy młodzi,
Wszystko jest przed nami. Ciemny się błękit nieba wyświeca za mgłami. Ach, księżyc. Pani, patrz tam. Księżyc srebrny, pełny. Stanął i patrzy na nas. Chmur srebrzyste wełny spadły na nie, leci. Jakby wyrywał się z chmury. Teraz go na pół gałąź rozcina spróchniała. Teraz wśród czarnych liści krąg chowa ponury. Pani, gdy kiedyś twarz księżyca biała błyśnie wśród chmur lecących na jesiennym niebie, będziesz mój cień natrętny odpędzać od siebie. Źle, jeśli się pan będzie marzeniem zapalał. Prawdziwie nie pojmuję, co mu jest. Oszalał. Nabity. Niechaj krzemień na żelazo pada. Ból, chwila jedna, ciemność. Potem jasność błyśnie. Lecz jeśli nie zaświeci nic i ból przeminie, jeśli się wszystko z chwilą boleści rozpryśnie, a potem ciemność, potem nawet ciemność ginie, nic, nic. I sobie nawet nie powiem samemu, że nic nie ma, i Boga nie zapytam czemu nic nie ma, więc będę zwyciężony niczem? Śmierć patrzy w oczy moje dwustronnym obliczem, jak niebo nad głowami i odbite w wodzie. Prawda lub omamienie? Lecz wybierać trudno, gdzie nie można zrozumieć. Nie. Nie w tym ogrodzie. Znajdę wśród lasów łąkę. Kwietną i odludną. Dotąd Kordian nie wrócił? 11 biła. Natrętna niespokojność w serce się zakrada. Gdybym też dziecię płochym szyderstwem zabiła. Jesteś wszędzie. Koło mnie, nade mną i we mnie. Luba, jam koło ciebie i z tobą i w tobie. Nie przychodzę wyrzucać, ani przypominać, ani śmiem błogosławić, ani chcę przeklinać. Przyśniło mi się tylko kilka pytań. W grobie. Boże, wielki Boże, koni przeleciałby z jeźdźca. Co to jest? Drżę cała. Gdzie Grzegorz? Nie wiem, pani, nie siadł do wieczerzy. Widać było, bo dzbankiem z nami się nie dzielił, jak Żyd płaszczem Chrystusa. Szukaj go, niech bierze! Nieszczęście! Panicz!
się zastrzelił. Z włosów czesanych! Iskry spadają jak z polskiej szaty! Widzą je diabli, odpowiadają błyskaniem chmur! Lecą! Dopóki ugina! A, czarownice! Czy biła godzina? Która? Godzina, której żaden człowiek dwa razy w życiu nie słyszy. Co nam król rozkaże? Obejrzeć trzeba koła w wiekowym zegarze. Liczę wieki, dnie, lata. Świecie, świecie, świecie. Wąż wieczności, łuskami wokół ciebie gniecie. Imię Boga, precz stąd! Precz! Ziemia to plama dla nieskończoności. Czasu. Jedna z gwiazd wiecznego gmachu obłąkała się w drodze. Jam ją zgonił lotem, czułem w dłoni jej serce bijące z przestrachu, jak serce ptaka ludzkim dotkniętego grotem. I drżąco położyłem przed tronem Jehowy, a Bóg rzekł do mnie światotworzącym słowy. Krew ludzka skrzydła twoje rumieni. Padłem twarzą na boskie podnóże, na proch gwiazd, na kobierce z promieni. Boże, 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 skrzydłem pióry otarłem o ziemię. Krwawa była, widziałem, widziałem. Za grzechy ojców w groby kładące się plemię. Lud konał, gwiazda gasła, za gwiazdą leciałem. Lud skonał. Byś go podniósł, Boże, lub gromem dokonał. Ziemia to plama. A jeśli twoja dłoń ich nie ocali spraw, by krwi więcej nie źli łez wylali, zmiłuj się nad nimi, Panie. A Bóg rzekł, wola moja się stanie. Mefistofelu! Przyszła do działania pora. Wybierz jaką igraszkę wśród ziemskiej czeredy. Już nie znajdziesz wśród Niemców cichego doktora. Po szwajcarskich się górach nie snują Manfredy i mnichy
długim postem po celach nie chudną. Więc obłąkaj jakiego żołnierza. Trudno. Żołnierz to ryba, która kruczką nie dowierza i ma rozsądek zdrowy. Przy takiej latarni obaczy kurzą nogę diabła kusiciela. Zamisz tylko rycerza? Ujdą nam bezkarni? Słuchaj, wśród narodów wiela, jednemu się ludowi dzień ogromny zbliża. Pomóż im. Oni mają walkę rozpoczynać, taką, jakąśmy niegdyś z Panem Niebio zwiedli. Oni się będą modlić, zabijać, przeklinać. Oni na ojców mogiłach usiedli i myślą o zemsty godzinie. Ten naród się podniesie, zwycięży i zginie. Miecze na wrogach połamie, a potem myślą wroga zabije, bo myśl jego ogniste ma ramię. Ona jak powróz wrogi uwiąże za szyję i związanych postawi na takim pręgierzu, że wszystkie ludy wzrokiem dosięgną i plwaniem. Królu, niechaj poszukam w diabelskim psałterzu modlitwy na dzień, co się zowie zmartwychwstaniem. Zmówię ją za ów naród. Duszo, niechaj ci włosy na czole rozgarnę. Weź mnie w twoje ramiona. Rozkoszą odkwitnę. Patrz na mnie. Twoje oczy jasne, skrzące, czarne. Białka oczu jak perły, śnieżysto-błękitne. Puść mnie, omdlewam. Luba. Gdy padasz omdlona, odpychając mnie falą kołysaną łona, w ten czas, gdy z rozkwitłego na wpół ust koralu płomień z niewysłowionym wybłyska wyrazem, w którym miłość złączyła wszystkie głosy razem, dźwięk strun urwanych, wstydu głos i skargę żalu, jęk, śmiech dziecka, westchnienie. W ten czas, moja droga, ty mnie kochasz. No ty życie wszak Lorda i Boga porzuciłam dla ciebie. Czyż wątpisz, szalony? Wierzę. Na koralowych ustach zawieszony jako motyl na róży. Twoja szyja płonie, a perły takie zimne na płomiennym łonie? Rozerwij perły. Czekaj, rozgryzę nić. Szkoda. Perły po twoich piersiach leją się jak woda. Boisz się łaskotania pereł, moja miła? Drżysz jak liść. Czy mnie kochasz? Tam stokroć mówiła, żeś mi droższy nad życie. Wiszę u twojej szaty jak kropla rosy. Strząśniesz, rozprysnę się cała. Chciałbym w tej pięknej willi przeżyć z tobą wieki. Wśród laurów, wodospadów, róż, brązów, zwierciadeł. A kto wie, jutro może otworzysz powieki i spojrzysz w lice nędzy, najsroższej z widziadeł. Przekleństwo, ją tracił wszystko. Mio caro, co się to znaczy? U drzwi stoją wierzyciele. Lecz bogactwo w miłości znikomą jest marą. Dawałem ci brylanty, dziś sercem się dzielę. Ach, brylanty, gdzie klucz? Stój, stój, moje życie. Wczoraj, aby opóźnić majątku rozbicie, z twoimi brylantami siadłem do gry stoła. Gra mi wszystko pożarła. Lecz serce anioła... Ja nieszczęśliwa, zabrał mi klejnoty! Zabijasz mnie, kochanko, niewczesnymi łzami. Serce twoje przedkładam nad wszelki dar złoty. Przegrałeś moje serce razem z klejnotami, nędza! Nędza mnie czeka!
Mnie zaś koń mój czeka. Jedź z diabłem. Droga moja nie nazbyt daleka. Koń ma złote podkowy. 1000 czątych warte. Wygrałem je, był wczoraj na ostatnią kartę. Przed wierzycieli okiem w podkowach uniosę. Przez noc całą galopem popędzę przez Błonia, złotymi kopytami srebrną bijąc rosę. Potem w najbliższym mieście każę rozkuć konia i za 4 podkowy uczt wyprawię 4. A potem, jako czynią modne bohatery, w łeb sobie strzelę. Panią na uczty śmiem prosić. A jeśli po kochanku chcesz żałobę nosić, upewniam, że ci będzie do twarzy z żałobą. Pani, czy jedziesz ze mną? Luby, jadę z tobą. Nic! Koń rozkuty upadł! Koń rozkuty? To nie nic, kazałem słabo przybić mu podkowy. Nie przybić, raczej związać z spróchniałymi druty. Zgubił je przy wyjeździe. Wężu Adamowy! Ewo moja! Adama zastąpią ci drudzy. A ja cieszę się z serca, że gdzieś moi słudzy, wygnani z willi, z czołem spuszczonym ku ziemi, pójdą tą samą drogą za ślady mojemi i będą zbierać złoto, tam gdzie łzy upadną. Niech ludzie z pistoletów kule ci wykradną! Niechaj cię głód zabije, zapali pragnienie! Prawdziwie ta kobieta kocha mnie szalenie. Graf Kordian! Polak! Witam potomka Sobieskich. Polska musi doznawać zawsze łask niebieskich. Dziękczynień modły niosę za ten kraj szczęśliwy, bo cesarz jako anioł z gałązką oliwy dla katolickiej wiary chęci chowa szczere. Powinniśmy hosanna śpiewać. W darze niosę ci, ojcze, relikwiję świętą. Garść ziemi, kędy 10 000 wyrżnięto, dziatek, starców i niewiast. Ani te ofiary opatrzono przed śmiercią chlebem Eucharystii. Złóż ją tam, kędy chowasz drogie carów dary. W zamian daj mi łzę jedną, łzę. Pracz, Luterku, pracz, mówię. Cóż, synu Polonie, byłeś że w Piotra Gmachu, w cyrku, w Panteonie? Ostrzegam, bądź w niedzielę w chórze bazyliki, bo właśnie nowy śpiewak przyjechał z Afryki. Dej mi go przysłał Feski. Jutro z majestatu dam wielkie przeżegnanie Rzymowi i światu. Ujrzysz, jak całe ludy korne krzyżem leżą. Niech się Polaki modlą, czczą cara i wierzą. Lecz garści krwawej ziemi nikt nie błogosławi. Cóż powiem? Głupie stworzeńko.
Tak to czasem Bóg pozwala, że słaby Goliatów rozumu obala. No, mój synu, idź z Bogiem. A niechaj wasz naród wygubi w sobie ogniów jakobińskich zaród. Niech się weźmie psałterza i radła i sochy. Rzucam na cztery wiatry męczennika prochy. Ze skalanymi usty do kraju powrócę. Na pobitych Polaków pierwszy klątwę rzucę. Niechaj wiara jak drzewo oliwkowe buja, a lud pod jego cieniem żyje. Alleluja! Lękam się spojrzeć w przepaść świata ciemną. Spojrzę. Pod stopami niebo i nad głową. Droga myślą płynącym do Boga. Tu dźwięk nieczysty głosu ludzi obumiera, a dźwięk myśli płynie dali. Tu pierwszy zginę, jeśli niebo się zawali. A ten kryształ powietrza, by tchnieniem rozbity, kręgami się rozpłynie na nieba błękity. I gwiazdy w nieznajomą uciekną krainę i znikną, jakby ich nigdy nie było. Spróbuję. Westchnę. I zginę. Przypominasz mi się, narodów mogiło. Oto się przedarły chmury. Igły lodu wytrysły z chmur kłębów. Tam las, ogromny sosen i dębów, jak garść mchu w szczelinie góry. A ta plamka, biała, blada, to morze. Silniej wzrok napnę oczy, rozedrę, otworzę. Chciałbym stąd widzieć człowieka. Tam koło jednej igły krążą orłów, stada jak pierścionki żałobne na perłowych lodach. A ode mnie błękitna płynie szczelin rzeka. Każda w jedną otchłań zlata i nikną jak w morza wodach. Jam jest posąg.
jak się wedrze ci na umysł w górę. Gdyby stanąć na ludzkich myśli piramidzie i przybić czołem przesąd w chmurę i być najwyższą myślą wcieloną. Pomyśleć tak i nie chcieć. O hańbo, wstydzie. Pomyśleć tak i nie móc. W szmaty podrełoną nie móc. To piekło. Mogę aż siłą uczucia serce moje nalać, aby się czuciem na tłumy rozciekło i przepełniło serca nad brzegi i popłynęło rzeką pod trony opalać. Mogę aż zruszyć lawiny, potem lawin śniegi zawieszone nad siołem zatrzymać ręką lub czołem. Mogę aż jak Bóg w dzień stworzenia ogromnej dłoni zamachem rzucać gwiazdy nad świata zbudowanym gmachem, tak by w drodze przeznaczenia nie napotkały nigdy kruchej świata gliny i nie strzaskały w żegludze? Mogę, więc pójdę, ludy, zawołam, obudzę. Może lepiej się rzucić w lodowe szczeliny. Uczucia po światowych opadały drogach. Gorzkie pocałowania kobiety kupiłem. Wiara dziecinna padła na papieskich progach. Nic. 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 Aż w powietrza błękicie skąpałem się i ożyłem i czuję życie. Lecz nim myślą olbrzymią rozpłonę, posągu piękność mam. Lecz lampy brak. Więc z ognia wszystkich gwiazd uwiję na czoło koronę. W błękicie nieba sfer ciało roztopię tak, że jak marmur, jak lód słonecznym się ogniem rozjaśni. Potem piękny jak duch baśni pójdę na zimny świat i mogę przysiąc, że te na czole tysiąc gwiazd i w oczach tysiąc, że posągowy wdzięk narodów uczucia rozszerzy i natchnie lud i w serce jak myśl uderzy, jak Boga cud. Nie. Myśli wielkiej trzeba z ziemi lub z błękitu. Spojrzałem ze skały szczytu. Duch rycerza powstał z lodów. Winkelried. Dzidę wrogów zebrał i w pierś włożył. Ludy, Winkelried ożył. Polska Winkelriedem narodów. Poświęci się. Choć padnie jak dawniej, jak nieraz. Nieście mnie, chmury, nieście. Wiatry, nieście. Ptacy. Siadaj w mgłę. Nie osędź. Oto Polska. Działaj teraz. Polacy! Przyspieszajmy dzieła, bo z tamtej krakowskiej wieży słyszę dzwon rannych pacierzy. W powietrzu się rozpłynęła woń kadzideł katedralnych. Przeklęte wasze dzieła! Wicher diablej mowy rozczesał z mojej chaty włos sumianej głowy. Czy mi na nią dachówek dacie z hostii mszalnych? Za nieruchawie szkłowe gałązki obrywa. Ludzie nie znajdą różdżek na kwietną niedzielę. Milcz, padalcze! Czas upływa. Spójrzmy razem wielkich wiele. Co nakaże rzucać w tygle. Rdzę pozostałą na omfali igle od krwi wilgotnych Herkulesa palców. Z rdzy się narodzi niemało wymuskanych rycerzy ospalców. Śpieszmy nowe tworzyć brzemię.
Nim jutrznia błyśnie ponura, nim się żywioły ochłodzą, rzuć język Balaamom ślicy, a ci, co się z niego wyrodzą, narodowej się chwycą mownicy, mówców plemię! Tłum, tłum, tłum poleciał na ziemię! Hasło. Winkelried. Tędy. Prezes, wszystkich nas ubiegłeś. Nie dziw się, że mnie w grobach pierwszego spostrzegłeś. Starość mnie prowadziła. Powiedz mi, prezesie, jak to się skończy? Nie wiem. Burza nie rozniesie sztyletów tak jak liści. Byle się udało. Pomnij, że nosisz szatę Zbawiciela białą. Splamisz ją. Zachwiałeś duszą moją. Zbudziłeś sumienie. Cóż rozkażesz? Co robić? Wstrzymać ich na Boga. Niech myśl młodych ciemnicy nie przestąpi proga. Myśl wydobyć głośniejszą nad młodzieńcze wrzawy. Myśl lamiącą sztylety. Źle począłeś sobie. Oni tu miecze jasne wyostrzą na grobie. Na grobie królów naszych. O, hańbo, wstydzie. Ostrzyć miecz królobójczy, sztylety. Kto idzie? Winkelried. Tędy droga. Wesprzyj mnie, biskupie. Poznany jestem. Maski zdradzają nas trupie. Ile się w trumnach królów robactwa wypasło. Chciałbym podnieść te wieka, zajrzeć w prochy. Hasło! Winkelried. O, prezesa głowa, choć stara dobra, obrała miejsce. Bo kościół otwarty na 40-godzinne pacierze za cara. A przy bramie kościelnej stoją szpiegów warty i spisują pochwały dla człeka, co wchodzi pomodlić się za cara. Więc co nic nie szkodzi, można jednym krzesiwem dwie chubki zapalić. Będzie nas i kraj kochać i szpieg cara chwalić. Kto idzie? Ludzie! Stawi hasło! Winkelried! Co znaczy Winkelried? Jakieś słowo czarów. Był to niegdyś dowódca u wolnych Szwajcarów. Wśród walki w obie dłonie zgarnął wrogów Dzidy i wbił we własne serce. I drogę rozgrodził. To by się dziś u rycerz dobrze z nami zgodził. Cicho! Módlcie się raczej. Miejsce nie do gwarów. Zeszliśmy się w grobowce składać sąd na carów. Patrzcie więc w serca wasze. Patrzcie w serca wasze, aby je wiecznej ludów nie przedać ohydzie. Niech nas Bóg wieńcem prawdy gwiaździstej opasze. Niech anioł cichy zejdzie pośród nas. To jest Winkelried! Bracia, w imię Boga sąd otwarty. W imię Boga sztyletem pisze zemsty słowo. W imię Boga ja drugi. Ja trzeci. Ja czwarty. Ludzie, stoję przed wami z osiwiałą głową i powiadam, czekajcie. Moje oczy stare widziały wielkich mężów. I mówię wam, święcie, żeście wy niepodobni do nich. Jeśli wiarę Boga chowacie w sercu, na Boga zaklęcie wzywam was, ludzie, stójcie. A sztylety wasze zamieńcie na święcone w kościołach pałasze. A kiedyś uderzymy w zmartwychwstania dzwony, także odgłosem królów zachwieją się trony, jak drzewa podrąbane. W przeszłość patrzę ciemno.
i widzę cień kobiety. W żałobie. Kto ona? Patrzę w przyszłość i widzę tysiąc gwiazd przede mną. A cień przeszłości ku nim wyciąga ramiona. Te gwiazdy to sztylety. Kraj nasz dawny widzę. Mądrość rządców na starym zaszczepiła drzewie kraj młody. Oba kwitły na jednej łodydze, jako dwie róże barwą różne w jednym krzewie. Jak dwaj równi rycerze w jednakowej zbroi, chodzili pierś przy piersi z wrogiem staczać bitwy. Jako dwie w łonie Boga tonące modlitwy, jedną natchnięte myślą. Jak dwa pszczelnych roi, które pasiecznik zlewa w jednych ul w ściany. Onego czasu wielkie południa tytany powstali przeciw Bogu, królom i niewoli. Bóg uśmiechnął się tylko na tronie szafirów, lecz króle padły na kształt zrąbanej topoli. Gilotyna okryta łachmanami kirów, niezmordowana ręką wahała stalową. A ilekroć skinęła, tłum umniejszał głową. I widzieli ją króle, bo ta gilotyna była tragedią ludu, a króle widzami. Więc zemsta. Nierządnica i car Katarzyna zabijające oko trzymała nad nami. Osądziła nas, wartych męczeńskiego wieńca, wymyśliła męczeństwo. Wziąwszy czaszkę spadłą z burbońskiego tłowu, krwawą i poblatłą, wsadziła ją na tułów swego oblubieńca i dała nam za króla, króla z trupią głową. Potem spod niego kradła dziedzinę grobową, a on ręką ją żył. I nie stało kiju na szatę matki naszej, więc w troje pocięto. A dziś zapytaj mewy lecącej z Sybiru, ilu w kopalniach jęczy, a ilu wyrżnięto, a ilu przedzierżgniono w zdrajców i skalano, a wszystkich nas łańcuchem z trupem powiązano. Bo ta ziemia jest trupem. Brat się wściekł carowi, więc go rzucił na Polskę. Niech pianą zaraża, zębem wściekłym rozrywa. Mściciele, spiskowi, gdy car wkładał koronę u stopni ołtarza, trzeba go było jasnym państwa mieczem zgładzić i pogrzebać w kościele, i kościoł wykadzić jak od dżumy tureckiej, i drzwi zamurować. I że co, Boże, racz się nad grzesznym zmiłować, to wszystko i nic więcej. Teraz car za stołem, satrapy nasze korni pokładli się czołem, win tryskają brylanty z kielichów tysiąca i palą się pochodnie, a muzyka grzmiąca gips ze ścian oprusza. Kobiety dokoła, rozkwitłe, świeże, wonne jak saronu róże, na rosyjskich ramionach opierają czoła. Idźmy tam i wypalmy ogniami na murze wyrok zemsty. Zniszczenia. Wrok Baltazara. Carowi niedopita z rąk wypadnie czara. Błękitnym blaskiem mieczów napisane słowa wytłumaczy śmierć mędrsza niż głos Daniela. A potem kraj nasz wolny. Potem jasność dniowa. Polska się granicami ku morzom rozstrzela. I po burzliwej nocy oddycha i żyje. Żyje. Czy temu słowu zajrzeliście w duszę? Nie wiem. W tym jednym słowie jakieś serce bije. Rozbieram je na dźwięki, na litery krusze. I w każdym dźwięku słyszę głos,
cały, ogromny. Dzień naszej zemsty będzie wielki, wiekopomny, a dzień pierwszy wolności, gdy radość rozniesie, ludzie wesela krzykiem o niebo uderzą, a potem długą ciemność niewoli przemierzą, siądą i z wielkim łkaniem zapłaczą, jak dzieci. I słychać będzie płacz ogromny zmartwychwstania. Piekielna myśl złoconym obrazom przygania. Nie śmiałbyś zgłębić myśli sumienia oczyma. Ciebie młodzieńczy zapał nad przepaścią trzyma. Patrz, car zabity, we krwi zabita rodzina, bo to następstwo zbrodni. Lecz nas Bóg ukaże. Z Cezara Karła weźmy zemstę Rzymianina. A gdy jaki Antoniusz Europie pokaże płaszcz skrwawiony Cezara, gdy do zemsty zbudzi, a kiedy się na Polskę wszystkie ludy zwalą, wielu przeciw postawisz wojska, wielu ludzi, czym zbrojnych, czy sztyletu, zakrwawioną stalą? Wiele potrzeba zabójstw, nim się kraj odzyska. Car. To jedne. Carowa żona. Drugie. I dwóch braci. Cztery. Licz dalej, bracie, bo się liczba straci. Syn cara. Piąte. I już wszyscy. Zabijajcie. A krew niech na mnie spada. Masz włos biały, starcze. Do ciebie nic nie mówię. Spiskowi słuchajcie. Jeśli krwi ciężarowi jeden nie wystarcza, syny moje i córki za was się poświęcą. Krew dziecka i kobiety sam wezmę. Książęcą syny wezmą. Dwóm córkom nieszczęsnym. Na głowy, na dwie, bo słabe. Rzucę lekką krew cesarza. A kiedy Bóg zawola w straszny dzień sądowy, stanę przed Bogiem obok jakiego mocarza, co się codzienną zbrodnią we łzach ludu plawi. I powiem, Boże, Boże, patrz, otośmy krwawi. Zdjęliśmy tę krew z ludzi, aby drzewo krzyża lżejsze było płaczącym na ziemskim padole. A teraz się na twoją opuszczamy wolę. O, błogosław mi starcze. On Bogu ubliża, sprawiedliwości boskiej. Milcz, księże! Milcz, księże! Myśli w niebo lecącej twój wzrok niedosięże. Więc oto jest ogromna poświęceń nauka. Mnie samego ten starzec znowu natknął wiarą. Chyba was po tych słowach sam szatan oszuka. Chyba ja Boga jakąś obciążony karą, jeśli wyrazy sieje jak kwiat bezowocny. Wierzcie mi, wierzcie, ludzie, jam jest wielki, mocny. Jestem cały i jeden. Dajcie mi się w ręce, ani mnie duma wstrzyma, ani sny zwierzęce. Póki długiej wolności nie zaszczepi wieki, niechaj się sen do moich powiek nie przybliża. Lękacie się? Więc weźcie, przybijcie do krzyża. Niech mam jako Regulus obcięte powieki.
Niechaj wiecznie bezsenny na kraj patrzy mrący. Potem nieście przed sobą godło, krzyż cierpiący. Nie zgubi was. Przysięgam na ojcowskie cienie i na mękę Chrystusa. Przysięgam, że wiara mówi wam, wy jesteście krainy sumienia. Zbóżcie się i z dusz waszych odrzućcie grzech cara. I przysięgam wam jeszcze, że przysięgłem szczerze, jak chcę zbawienia duszy mojej, jak w nią wierzę, tak dajcie mi się w ręce. O, głos mi zastyga, nie mogę mówić. Starczy, zapał cię prześciga. Oto pierwsze zwycięstwo, pokonam lub zginę. A, carze, ty nam polską kradłeś krainę? Za to śmierć! Powiedziałeś, kradnąc, żeś wart śmierci. A, carze, tyś ją zabił i rozdarł na ćwierci? Potem kawał spadłeś z gilotyny szczenic, przybiłeś do trzech tronów, jak do trzech strumienic, gdzie na nie wzgardą patrzą królewscy zbrodniarze. O, carze, gdybyś dwa razy mógł umrzeć! O, carze, dwa razy ciebie przed sąd Boga zapozywał! Róbcie, jak chcecie, lecz ja ręce z krwi umywam. A wy? Kto idzie? Hasło! Zginęliśmy! Zdrada! Ciszej! Nie wiedział hasła. Chrup! Po schodach spada! Nie drżyj, prezesie, wszakże z krwi umyłeś dłonie. Dajcie mi lampę. Sztylet w zabitego łonie. Na piersi jakiś papier. Pomięty, rozdarty. Tak, jest to zdanie sprawy ze szpiegowskiej warty, to szpieg. Więc go zakopać. Tam, w kącie ciemnicy. Rozchodźmy się ze schadzki. Drugiej nie naznaczam. Starczy. Umiesz korzystać z losu błyskawicy. Z marnego przerażenia. Lecz ja nie rozpaczam. Każdy z osobna cara osądzi zbrodniarza. Rozłam myśli na głosów pojedyncze wota. A obaczymy zapał trwogali. Przeważa. Niech tak będzie. Przeważy staropolska cnota. Czymże będziemy głosować? Radzi sługa Boży. Kto jest za śmiercią cara, rzuci na stół kulę. Kto za uniewinieniem, niechaj grosz położy. Ten grosz znajdzie się zawsze w ubogich szkatule. Za prezesa przykładem niechaj grosz utracę. Nie mam grosza przy duszy, a więc kulę kładę. Niech żyje wolność. A ja grosza nie zapłacę za cara życie. Może kupujemy zdradę? Niechaj zgrosiwa nasz prezes zda sprawę. Czas przyjdzie.
Świećcie mi pochodnią. Dzięki ci, Boże. Tylko 5 głosów za zbrodnią. Więc car zginie. Młodzieńcze, 5 kul tylko padło. 150 przeciw zbrodni głosowało. Jakże mi nagle w oczach życie moje zbladło. Na jedną kartę przyszłość postawiłem całą i nic. Olbrzymy spadli ze szczudeł. To karły. Ludzie, warto by przejrzeć wszystkich trumien wieka. Czy w każdej leży człowiek przed wiekiem umarły? Czy z której trumny nie wstał ten szkielet człowieka? Wiecznie śpiewasz to samo. Hymn starości piejesz. Jako bakałasz szkolny w duszę dzieci siejesz naukę, aby wstali przed zbielałym włosem. Pamiętaj, że są ludzie tknięci nieszczęść ciosem. Ludzie z bijącym sercem i z duszą płomienną, których włosy zbielały w jedną noc bezsenną. Więc ich uszanuj. Wstań przed nimi, stare dzicie. A wam wszystkim śmiem długie przepowiedzieć życie, boście umieli wybrać gwiazdę przewodnika. Idźcie za srebrną głową w noc niewoli czarną. We mnie wszystka nadzieja upada i znika, boście z tłumu wysiani jak największe ziarno. A tak mali jesteście. Idźcie, gardzę wami. Kto nie śmiał się poświęcić, może zdradę knuje? Więc na znak wzgardy ludziom okrytym maskami rzucam pod nogi życie moje i daruję. To Kordian. Kordian? Kordian! Nie znasz nas, Kordianie! Nie ma tu zdrajcy! Nie ma! Patrzaj w nasze twarze. Pośród szlachetnych Kordian zwycięzcą zostanie. Wy oblicza on myśli i serce pokaże. Kordian ma wartę w zamku tej nocy. Słyszycie? Kordian ma wartę w zamku. Narodowi zapisuję, co mogę, krew moją i życie, i tron do rozrządzenia próżny. Precz spiskowi. Kordianie. Któż mnie budzi? Czy godzina biła? Przychodzę do pamięci. Latarnie, mogiła. Jesteś jednym z grabarzy i żądasz zapłaty. Ha. Oto masz z Najświętszą Panną 2 dukaty, które mi dała matka, błogosławiąc syna. Musisz mieć dzieci. Słuchaj, niech twoja rodzina westchnie za mną do Boga. Bo ja nie mam dzieci.
nie masz. A włos twój biały jako srebro świeci. Tyś nic za swoje życie nie odpłacił Bogu. Kordianie, oto klęczę na ołtarza progu, lecz nie przed Bogiem klęczę, Kordianie, przed tobą. Jam cię na śmierć poświęcił, teraz walczę z sobą, z sumieniem. Jam sąd zmroził sumieniem. A, stary, kładziesz zbrodnią na zbrodnią. Kląkłeś przed zbrodniarzem. Chodź ze mną, zajrzym w księgi światu wykażem, że Polska cała żadnej niegodna ofiary, że ja będę zbrodniarzem. Na Boga, Kordianie, ty masz gorączkę w oczach, dziwne obłąkanie. To nic, starcze. To włos mi siwieje i boli. Włos każdy cierpi. Czuję zgon każdego włosa. To nic. Na grobie wsadzisz dwie różdżki topoli i róże? Potem spadnie łez, rzęsistych rosa. To mi włosy ożyją. Masz pióro przy sobie? Chciałbym spisać imiona płaczących nade mną. Ojciec w grobie i matka. W grobie, krewni w grobie. Ona jak w grobie. Więc nikt. Po mnie wszyscy ze mną. A szubienica będzie pomnikiem grobowym. Kordianie, oto pismo, któreś dał spiskowym. Schowaj je, spal, bądź wolnym od przyrzeczeń słowa. Raz, dwa, trzy. Broń na ramię. Warta pochacowa. Czujność. Głupie wyrazy. Stąpać jak nakażą. Starcze. Nudzisz mnie. Nudzisz nieruchomą twarzą. Nie będę mógł zapomnieć, że starym nie będę. Jeśli cię kiedy z kołem mych dzieci obsiędę, pluń mi na siwe włosy. To z nieba wołanie. Kordianie, stój na Boga! Zaklina. Jedna z gwiazd wiecznego gmachu obłąkała się w drodze. Jam ją zgonił lotem, czułem w dłoni jej serce bijące z przestrachu, jak serce ptaka ludzkim dotkniętego grotem. I drżącą położyłem przed tronem Jehowy, a Bóg rzekł do mnie światotworzącym słowy. Krew ludzka skrzydła twoje rumienie. Padłem twarzą na boskie podnóże, na proch gwiazd, na kobierce z promieni. Boże, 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 skrzydłem pióry otarłem o ziemię. Krwawa była, widziałem, widziałem. Za grzechy ojców w groby kładące się plemię. Lud konał, gwiazda gasła, za gwiazdą leciałem. Lud skonał. Byś go podniósł, Boże, lub gromem dokonał. Ziemia to plama. A jeśli twoja dłoń ich nie ocali, spraw, by krwi więcej niż łez wylali. Zmiłuj się nad nimi, Panie. A Bóg rzekł, wola moja się stanie. Thank you.
Chór Filharmonii Narodowej, bodaj najlepszy chór w Polsce, a na pewno należący do czołówki chórów świata. W tym roku obchodzi jubileusz 50. Przysięgam! Pijcie wino, nie wierzycie, że to cud? Pijcie wino, nie wierzycie, że to cud? Gdy strumienie wina płyną, choć nie sadzi winnic lud. Pij, drużyno, Chrystus wodę mienił w wino, gdy weselny słyszał śpiew, gdy wesele było w Kanie, a gdy przyszło zmartwychwstanie, Chrystus wino mienił w krew. Jutro błyśnie jutrznia wiary, pijcie wino, idźcie spać. My weźmiemy win puchary, by je w szklany sztylet zlać. Niech ten sztylet silne ramię w piersi wbije i załamie. Pijcie wino, idźcie śnić, lecz się będzie świt promienić. Trzeba wino w krew przemienić, przemienione wino pić. Boże! Zdejm z mego serca jaskółczy niepokój! Ten głos rozwiewa złote zapału świtania. Źle, jeśli się pan będzie marzeniem zapalał. Lecz wybierać trudno. Gdzie nie można zrozumieć. Nieszczęście! Panicz się zastrzelił. Mefistofelu! Przyszła do działania pora. Jedna z gwiazd wiecznego gmachu obłąkała się w drodze. Jam ją zgonił lotem. Królu, niechaj poszukam w diabelskim psałterzu modlitwy na dzień, co się zowie zmartwychwstanie. I drżąco położyłem przed tronem Jehowy. Zmówię ją za ów naród. Krew ludzka skrzydła twoje rumienie. Padłem twarzą na boskie podnóże, na proch gwiazd, na kobierce z promieni. Na pobitych Polaków pierwszy klątwę rzucę. Boże, skrzydłem pióry otarłem o ziemię. Polacy! Krwawa była, widziałem. Za grzechy ojców w groby kładące się plemię lud konał, gwiazda gasła, za gwiazdą leciałem. Lud skonał. Hasło. Winkelried. Tędy. Boże, lud gromem dokonał. Więc zemsta. A jeśli twoja dłoń ich nie ocali spraw, by krwi więcej niż łez wylali, zmiłuj się nad nimi, Panie. A Bóg rzekł, wola moja się stanie. To z nieba wołanie. Kordianie, stój na Boga! Zaklina. Kordianie.
Puszczajcie mnie, puszczajcie. Jamcarów morderca idę zabijać. Ktoś mnie za włos trzyma? Słuchaj, ja mówię oczyma. Słuchaj, mówię biciem serca. Nikogo nie ma. Ktoś gada. Nie patrz na mnie, lecz patrzaj, gdzie ja palcem wskażę. Palca twego nie widzę, lecz mój wzrok upada tam, gdzie wskazujesz palcem. Widzę jakieś twarze. Tu arabeski, ścienne malowidła. Przekonaj się, wpatrzaj się w ściany. Ściana gadem się rusza przebrzydła. Kolumny potrząsają wężów zwitych krzywe. Sfinksy straszliwe spełzły z marmuru. Jako motyl płocha powiewna odleciała od ściany dziewica. Może jakaś zaklęta królewna. Królewna lub czarnoksiężnica. Przypomnij, widziałeś jej lica. Przypomnij, do kogoś podobna. Przypomnij. Tamta była posępna i patrzała skromniej. U tej szata gwiazdami ozdobna. To gwiazdy prawdziwe, to światy. Błyszczą na szafirze szaty. Jest to pasterka z gwiazd sioła. Kosz na głowie, w koszu kwiaty. I twarz anioła. Lecz patrz na oczy, nieruchome oczy, gdzie się obrócisz, patrzą za tobą. Czy czujesz woń jej warkoczy? Rozgniotłeś węża pod sobą, pękła żmija! Jezus Maria! Stój! Puśćcie, boska ciężyna mnie kara. Szum głuchy z milczeniem się bije, jak gdyby wicher wleciał w komnat szyję. Niby szum suchego drzewa, niby ulewa, grzmi o dachy pałacu. Grzmi, a księżyc świeci. Ta komnata srebrnego nalała się blasku. Trójnóg złoty. Korona leży na trójnogu. Jest to korona carów. Dzisiaj, lecz o brzasku, ta korona należeć będzie tylko Bogu. Idźmy. Nie mogę oczu odpiąć od korony. Patrz dłużej, krew z niej kapie. A pod nią schylony człowiek czarny jak smoła, zajęty pracą. Dwa rogi wytrysły mu z czoła, oczy jak żar bez powiek. Skąd on i na co? Skąd i na co ten człowiek? Koronę nosił car. Krew Piotrów, krew Iwana leje się z niej jak z czar. Podłogę polską czyszczę, bo krwią carów zwalana. Ale śladu nie zniszczę. Chyba za drugi wiek. Jeśli nie zmyjesz wodą z polskich rzek, przyniosę krwi. Podłogę całą wymyjemy. Będzie białą jak twarz trupa. Jeszcze jedną komnatę przejść trzeba. Ciemno i czarne okna, żadnej gwiazdy z nieba. Tam wiedzie droga na kształt ognistego słupa. Lampa strzyże cesarza,
oświeca mu łoże i leje światło na posadzki szkliste jak księżyc, po wód i jeziorze. Chwyta łódź moją w kręgi ogniste, płynę zawrotem głowy, któż doda podniety! Twój bagnet łysnął. Płomienne bagnety zleciały się w powietrzu i z ostrzem się zbiegły jak rybki, gdy w krysztale kruszynę spostrzegły. Zleciały się i stal szczypią i palą. W powietrze uderzasz stalą, z powietrza jak iskry się sypią. Czekaj, aż się ul cały płomyków wyroi. Nie patrz tylko za siebie, bo tam upodwoi. Nie zaglądaj przez okna na ciemną ulicę. Z kościoła aż do zamku orszak zmarłych długi. Niosą żółte gromnice, wiele trupów. Jeden, drugi, setny, nie przeliczysz więcej, tysiąc tysięcy. Berła, korony, szaty królewskie. Z gromnic dymy niebieskie mglą trupom twarze kościane. A trumien, ile trupów, każdy niesie trumnę. Rzucają pod zamku ścianę, budują wschodów kolumnę. Wysoko, jak stogi gumien. Trumny się kruszą, lecz tyle trumien wejść muszą. Gdzie idą? Tu. Czy cara trumnami uduszą? Ciszej. Patrz. Jakieś straszydło z ognistą twarzą wyszło z sypialnej komnaty. Nie słychać kroku jego, choć posadek kraty rozstępują się, łamią pod nogą obrzydłą. Czuć krew. Wyszedł z tamtej komnaty. Tam śpi cesarz w łożu białym. Ten człowiek stamtąd wyszedł. Widziałeś? Widziałem. Co on tam robił? Co on tam robił? Zdławiłem cara i byłbym go dobił. Lecz tak we śnie do ojca mojego podobny. Słyszysz dzwonów jęk żałobny po całym mieście i na wszystkie strony. Słyszę dzwony! Błysk w szybach sali. Po trumnach wszedł trup i stoi cichy w oknie. Gromnicą szyby pali. Wiatr zrywa mu płaszcz, a robak w każdym włóknie, jak nić biała. Gdzie oczu blask, tam świeci kość spróchniała. Do trupów kat wykona, co uchwalą. Patrz, w okno bije, rozbija. Jezus Maria! Zniknął! Trumny się walą! Pójdę mimo diabłu w głosy, abym się we krwi ochłodził. Tłum jakiś drogę zagrodził. Przejść nie można, jak przez kłosy. Trzeba deptać, nie roztrącę. Widma blade i milczące, jak stooki strażnik pawi.
zaglądają w tamte drzwi. Gdzie śpi cesarz? Czy ciekawi, jaka barwa carskiej krwi? Ha! Mówcie! Czy się nie budzi? Pożarłbym teraz mowę 100 000 ludzi. Jak w grobie. Głucho. Ktoś mi przez ucho do mózgu sztylet wbija. Jezus, Maria! Cóż to? Co to się znaczy? Leży z bagnetem w ręku. Mundur polskich ma żołnierzy ze szkoły podchorążych. Pewnie stał na warcie i szedł do mnie zabijać. Padł na samym progu. Wszak brat mi za nich ręczył. Kusicielu, czarcie, nie natrącaj mi na myśl brata. W każdym wrogu pokazujesz mi brata. Nie, to być nie może, o gdyby wstał ten człowiek i przemówił słowo ciepły. Stań, mów! Bo szpadą gardło ci otworzę. Mów, czy to brat ci kazał? Z pochodnią grobową, trupy w oknie. Przemówił. Otwórz jeszcze usta. Wymów, brat. Słowo krótkie. Brat. Blady jak chusta. Car śpi. Jezus Maria. Świt zaczął pobielać. Nic z niego się nie dowiem. Zostań z twarzy. Oto brat. Brat mój, pewnie. Straży! Moja straży! Jeśli nie zwariował ten żołnierz, rozstrzelać. Ktoś tu jest. Brat mój krewny? Jestem zapaleńcem. Musiałeś się więc chyba urodzić dziś rano. Wszyscy dotąd mówili, żem jeden na świecie. Ciebie znali. Mnie dotąd jeszcze nie poznano. Siedziałem sobie cicho zamknięty w sztylecie. Daj mi pić. Mam gorączkę, słów twych nie rozumiem. Na tęż uwagę. Jasno tłumaczyć się umiem, ale na tęż uwagę mocno. Mocno, mocno! Natężyłem. Znam ciebie. W godzinę północną wychodziłem z sypialnej cesarza komnaty. Cóż tam robiłeś? O nic. Polewałem kwiaty. Gadaj ciszej. Czy jakiej nie umiesz modlitwy? Umiem jedną. Co ludzi popycha do bitwy? Nie chcę. Za głośna będzie, a może bezbożna. To modlitwa turecka, jak księżyc dwurożna. Jednym rogiem zabija wroga, drugim siebie. Wszak potrzeba bić wrogów. Wiem o tej potrzebie. Naród ginie dlaczego? Aby wieszcz narodu miał treść do poematu, a wieszcz rym odlewał.
aby nieliczną iskrę ognia pośród lodu z pieśni wygrzebał anioł i w niebie zaśpiewał. Widzisz, jak cenię wieszczów gromowładne plemię? Nie, to nie tak. Inaczej idzie z nieba na ziemię. Rozumiem. Hymn anioła wieszcza się przelewa. Zaśpiewał. Naród ginie, bo poeta śpiewa. Głupiś. Mówca ze Starych Testamentów, księgi. Faraon, kiedy stanął na szczycie potęgi, śniło mu się, że 7 wypasionych wołów, 7 chudych pożarło. Nie, to nie tak było. Ale tak jest. Zapytaj potomka Mogołów. Mów o czym innym, Pismo Święte mnie zabiło. Czy nie jesteś botanik? Żądam tajemnicy. A zwierzę się, żem całkiem nowe odkrył ziele. Rośnie na moim oknie w rycerskiej przyłbicy. Posiane w 100 miast dawnych ostygłym popiele. Wkrótce, jak się spodziewam, wyda pączek liczny, jak myśli milionów. A potem kwiat śliczny, czerwony, jak krew ludzi. A potem nasienie w pąkach wielkich zawarte, które pękną z trzaskiem, jak miliony harmat. Wpadasz w zachwycenie. Oczy twe poetycznym zapłonęły blaskiem. Czy ta roślina kwitnie? Plemi się? Już wschodzi. Wschodzi dopiero? Tak jest. A że mróz jej szkodzi, więc ją do czasu garnkiem przykryłem kuchennym. Dręczysz mnie, nudzisz. Łamiesz, gryziesz, jestem sennym. Gadaj mi nie o kwiatach. Trzy są elementa, które składają rozum. Trzy wielkie myślniki, przez nie wytłumaczona jasno Trójca Święta. Myślnik. Jedność urodził w wielości liczniki. Z nieskończoności starszej określność wypływa, a związek między nimi, myśl, co porównywa, jest trzecim elementem. Z trzech Trójca się składa. Bez wyobrażeń liczby wnet jedność upada, bez określności bytu nieskończoność niknie, więc jedna równa drugiej, jak ojciec synowi. Względność ich dała życie świętemu duchowi, a wszystkie trzy idee są Trójcą. Rozumiem. Napełniłeś mi uszy oceanu szumem. Mam gorączkę, człowieku. Co prawi, szukata? Wyleczę ciebie. Teraz o stworzeniu świata, czy o stworzeniu ludów. Świat przed ludźmi ginie. Ziemia to orzech w chmurnej zawarty łupinie. Bóg przez 6 dni wiekowych stwarzał ziemskie ludy. W pierwszym dniu stworzył państwo modlącej się Judy. To była ziemia, na niej wyrosły narody. W drugim dniu porozlewał wschodnich ludów wody. W trzecim, jak drzewa greckie, wyrosły plemiona. W czwartym dniu zaświeciło z gór Sokrata słońce. W piątym zleciały orłów rzymiańskich znamiona, to były ptaki, a na dnia piątego końca padła noc wieków średnich, długa, zachmurzona. W szóstym człowieka zlepił Bóg. Napoleon. Dziś dzień 7. Bóg rękę na rękę założył, odpoczywa. Po pracy? Nikogo nie stworzył. Łżesz, podły. Każdy człowiek, który się poświęca za wolność, jest człowiekiem, nowym bogatworem. Wolność. Garncarskie koło dziś pokręca, dobrze mówisz, to koło nowym idzie torem. Wyda gliniany garnek. Wyda wielkich ludzi. Widzisz, jak ci się płomień gorączkowy studzi? Gadasz wcale do rzeczy. Słuchaj, powiedz szczerze, czy nie widziałeś nigdy człowieka, anioła?
co swe cierpienia ludom przynosi w ofierze i gromom spadającym wystawia cel czoła i śmierć za Zbawiciela ponosi przykładem za lud cierpiąc? Ten człowiek szedł tu moim śladem. Zawołam go. Dwóch widzisz. Za lud cierpią oba. A jak cierpią, powiedzą, abyś sam ocenił. Bracie, powiedz mi, coś ty za wielka osoba. Jam nie osoba. Jam się dawno w krzyż zamienił. Ja byłem krzyżem w Chrystusa męce. Do mnie zmarłego przybili. A jam go zamiast ćwieków unosił za ręce, jak małe dziecko, gdy kwili. Jestem krzyżem. Gdy papież daje krzyża drzewo, nie wierzcie. Ja mam nogi, rękę prawą, lewą. Nic ze mnie nie ubyło. Niech kto część liczy. Boże, odwróć ode mnie ten kielich goryczy. Widzisz? On się poświęcił za lud. Zwariował. A ty... czemuś tak rękę w niebo wygórował? Ciszej mów. Nieba sufit lazurowy trzymając na tej dłoni, zasłaniam świat cały. Niebo, słońce, księżyc biały chcą upaść ludziom na głowy. Lecz ja stoję pod nieba nachylonym stropem, znuszony, tęskny, bezsenny. Módlcie się do mnie, jam zbawca codzienny. Zasłaniam ludy przed nieba potopem. Śpijcie, ludzie. Dobrej nocy. A cóż, to wielki człowiek. Za lud się poświęcił. To wariat. Bluźnierstwa rzucasz z ustnej procy? To wariaty oba. I ty się sam mózg skręcił. A cóż wiesz, że nie jesteś jak ci obłąkani? Ty chciałeś zabić widmo, poświęcić się za nic. Złota rybko. Kryształowej bani. Tłucz się o twarde brzegi niewidzianych granic. Mały kryształ powietrza, w którym pluszczesz skrzelą, jest wszystkim, a świat cały nicości dopiero. Myślę. Więc świat jest myślą twoją. Cierpię. Nie myśl! Nie mogę. Możesz! Sposób niemyślenia przemyśl. Oszalej, będziesz świętym w Stambule. Szatanie, przyszedłeś tu zabijać duszy mojej duszy. Ostatni skarb wydzierasz, własne przekonanie. Ostatni promień gasisz. Glinę boską kruszę. Gdzież on? Gdzież on? Skoro go w mundur ubierzecie, prowadzić na plac Saski. Gdzież on? Książę, czeka! Zdrowiście, dzieci! Zdrowi Boga, zdrowi! Psie Polski, przyszedłeś, czemuś taki blady, przewidziałeś, co czeka, kacie, rozkolniku, ty nosisz szlify, precz, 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 rozciskam gady, rzucę cię pod kopieta trójrzędnego szyku, albo tu zwalę w piasek i moją ostrogą napiszę wór na czole. Car ciebie darował zemście mojej. Car ciebie sam w grobie pochował. Z książęcej dłoni diabły wydobyć nie mogą. Myśli, że mnie oszuka. Dać tu cztery konie! A ty, psie, masz gorączkę, ale ciało zdrowe.
Każdy z członków zostawisz na końskim ogonie, a koń mój najsilniejszy zerwie z karku głowę! Milczysz. Ja się wścieknę. Ten pies ciągle milczy. Słuchaj, do twojego ciała głód uczułem, wilczy, kąsałbym. Carze, lubisz konne sztuki? Pokażę ci ogromny skok! Zjeść karabiny! Ustawić w piramidę! Poszczepiać zakórki ostrzem do góry! Związać jak snopy, jak trzciny! Teraz, psie, siadaj na koń i leć z nim do diabła! Ty milczysz. To na widok dusza ci osłabła. Myślisz, że się zlituje. Wszak poświęcam konia! Konia poświęcam! Słyszysz? Ciebie no, w drogę. No, ruszaj, ruszaj, ruszaj! Czemuż trąbą słonia wziąć ciebie i na kolce zarzucić nie mogę? Wrzuciłbym! No, posłuchaj, lachu, wstydem płonę. Mówiłem o Polakach, że chłopy szalone gotowi z królewskiego zamku w Wisłę skoczyć. Skocz! Bo każe cię w lochy karmelitów tłoczyć. Golem za morze wsadzę pomiędzy szkielety. No, lachu, jeśli żywy przeskoczysz bagnety, to daruję ci życie. Dzięki, książę, dzięki, żeś mi powiedział wszystko. Gdyby dar żywota można zyskać ruszeniem palca u tej ręki, to nie ruszyłbym palcem. Boi się chłota! Jeśli o to ci chodzi, ręczę, że choć zdrowy jako ptaszek przeskoczysz nad las bagnetowy, to kule cię nie miną. Książę, on się boi. Widzisz, więc car zaręczył. Zginiesz! Martwy stoi! Żołnierze! Kto z was skoczy, dam krzyż świętej Anny! Świętego Stanisława! Jeśli wyjdzie ranny, 1000 złotych pensji! 1000! 2000! 4000! A wy... psy! Nie psy! Zające! Polaki! Niech mi konia podadzą. Kuruta, o gdyby on przeskoczył. Ten człowiek wart knuta. Niechaj przeskoczy. Słuchaj, jak chce, niech przeskoczy. Car ujrzy, jak mój żołnierz nad Moskale lotny. Patrz, jedzie. Zatrzymał się. Tam obraca oczy do ludu. Tam lud stoi cichy, czarny, błotny. Nie lubię tego ludu, patrz. Chustka mi wieje, kapelusze podrzuca. Kruta! Masz nadzieję? Jak wasza książęca mość. Patrz, patrz! Piasku, chmura! Nie widzę!
Spinaj konia! Ha! Przeskoczył! Hurra! Cóż ci, mój druhu, no, no, chwat, młodzieniec, nieprawda, koń mój żartki, skacze jak szaleniec, musiałeś nie czuć skoku, wasza mość cesarska, widziałeś, odprowadzić konia, niech wyparska, ręczę za twoje życie. Idź, tyś chory, senny, wziąć go, odnieś do łóżka. Zgodził na moje życie, rozstrzelać. Trębacze, nie grają Dąbrowskiego, książę sam poskacze. Pył. Ten pył mnie bawi. Świadczy gmach odludny. To chwast na grobie wroga. Polska już ostygła, umarła i na wieki, jak magnesu igła na północ odwrócona w Sybir patrzy mroźny. Z dala trup tego kraju zdawał mi się groźny. Marzący o podbojach myśli nieraz zwichnął. Przyjechałem, trup zadrżał, nawet się uśmiechnął. Łez nie widziałem, domy kobiercami kwietne. Dalej więc Europę jak jabłko rozetnę. A nóż zatruty obie zatruje połowę. Króle, dajcie mi pokłon koronami z głowy. Albo ja wielki, albo świat ten mały, albo głupi świat cały, albo ja rozumny. Część ogromnego kraju szach mi oddał dumny. Garść tej ziemi kazałem spłomienić w kryształy. I kryształowe łoże szach dostał. I wdzięczny. O wielki synu słońca. O bracie miesięczny. Czy ci nie zimno w łożu kryształowym cara? Na zachodzie stugłowa wyrasta poczwara, lecz wkrótce w Petersburskiej każe ulać hucie łoże drugie z kryształu dla ludów zachodu. Miarę na długość wezmę z moskiewskiego rodu, a który naród dłuższy nad łoża okucie kryształu nie rozciągnę. Lud skrócę o głowę. Ludy, poszlę wam, poszlę łoże kryształowe. Któż to, brat mój? Jak się masz, Kostusiu? Co słychać? Wasza cesarska mość, niech... Nie możesz oddychać? Widać, żeś się tu śpieszył. Czemu ci tak śpieszno? Zapewne mi przynosisz jaką wieść pocieszną. Wasza cesarska mość, kazałeś... Mów śmiało. Rozstrzelać! Ha! Tak mi się, bracie, podobało.
niech wasza cesarska mość odwołanie raczy odwołać wyrok śmierci. Książę, co to znaczy? Proszę waszej cesarskiej mości, niech ten człowiek żyje. Nie traćmy czasu. I mgnienia powiek, oto ułaskawienie, pióro. Pióro moje spisałem na wyroku śmierci, przy nim stoję. Maszarska mość niech stawi Żyda na papierze, byle podnieść do krójce. Bracie, mówmy szczerze. Chcesz ocalić Korbiana? Chcę, chcę, chcę! I właśnie dlatego zginiem. Co? Co? Bracie, skończmy właśnie, spać mi się chce. Dlaczegoż wasza mość cesarska nie chce tej małej łaski? Jam ci tron darował! Bracie, pohamuj wściekłość, co nozdrzami parska! Przebacz, wasza cesarska mość. Będę hamował, lecz proszę, niech ten człowiek żyje. Tyś morderca. Jeśli on nie morderca. Odejdź, bracie miły. Nie chcę mi się zaglądać w brudy twego serca. Wolałbym dwumiesięczne rozrzucać mogiły. Co? Nie rozumiem. No, no, idź i bądź spokojny. Bracie z tygrysem, nie zaczynaj wojny. Jam ci tron dał, na którym siedzisz. Ja przy tronie leżę jak lew brązowy. Jeśli ja zawyję, jeśli ludy usłyszą, że lew ryczy, żyje, ludy przypomną, że ja winien żyć w gronie, a ty w stajni, w kazernie musztrować szeregi. Książę, widzę, że wina przelałeś nad brzegi. Co? Tyś mi tron dał? Było go wziąć, bracie, bo tyś się w purpurowej urodził komnacie. Stodział grzmiało nad twoją złocistą kołyską i dano ci greckiego cesarza nazwisko. Lecz potem matka twoja, żona Pawła cara, zbrzydziła cię, wyrodku. Tyś miał nos tatara. Zamiast ssać łono, tyś się pokąsał jak szczenie. Wyrosłeś. Przyszła matka i rzekła: tyś głupi. A to by powiedziało to samo sumienie. Rzekła ci: daj tron, bratu. Rzekłeś: niech brat kupi. Więc kupiono u ciebie zrzeczenie się tronu. Było go wziąć. A co by ci zostało z plonu? Czy śmiałbyś w oczy matki spojrzeć okiem cara? A uśmiech jej? A słowo: tyś głupi? A czara nalana zmarszczonymi rękami twojej matki? Carze. Carze, truciznę schowaj na ostatki. Znałem was dobrze, katów bezczesnych i dumnych. Was matka nauczyła zabijać słowami. Dwóch było mądrych, trzeci głupi. Do rozumnych ktoś rzekł: waszego ojca udusim szarwami. Odpowiedzieli: dobrze. Poszli, udusi. Pełnisz Benningsen przyszedł i rzekł: Pawła cara udusiliśmy. Rzekli: amen. Więc zabili. Sami zabili ojca. A na szarfy kara. Ha! Szarfy wyrzucili jak zużyte sprzęty za granice moskiewskie, na kraje sąsiadów. Darłej Europie gniazdo żółtych gadów,
a do losu rzucili zewłok Ojca Święty. Zaledwo ksiądz odszeptał jeden pacierz prędki. Nie wynieśliście trupa na tron złotolity, bo spod nogi zabójców wyszedł zmięty, zbity, podobny do tygrysa z błękitnymi cętki. Lecz naród krzyczał: syny! Wyście nam ukradli komedią pogrzebu! Łzy wasze książęce! Wynieście ojca ciało! Całujcie mu ręce, bo my chcemy zobaczyć, jakie to są cary, których można zabijać bez sądu i kary. Pamiętasz, jak zduszony kadzideł wyjdzie, wycałowałeś tę rękę. I całun żałobny, a potem myłeś usta całą wodą Newy. Jak ty jesteś, bracie, do ojca podobny. Patrzeć nie mogę. Zmyj twarz. Zmyj twarz. Podobieństwo. Bo ja patrzeć nie mogę. Bo rzucę przekleństwo, które aż Bóg usłyszy. To królewska zbrodnia. A wszakże ci Sybircy, których każesz co dnia nogą krzyczeć z kibitek: carze! Z nami razem! Jedź z nami, bo zabiłeś ojca! Niechaj katy pocałują cię w czoło czerwonym żelazem! Lecz ty lud trzymasz głupi, bez żadnej oświaty. Kilka kłosów z gwardyjskiej wyrosło równiny, więc na Turków. Michale, wiedź ich. On nie umie. Wiesz, czego chce po tobie. Michał nie rozumie. Głupcze! Krzyknąłeś! Podsać pod szeregi miny i wyszać na powietrze. Michał dwa palce do czoła, pokonniemy i odszedł. A w miesiąc pod gwardią zatopione seletry padalce wybuchnęły jak piorun, aż grunt musiał przesiąc krwią ruską. Car się uśmiał i rzekł: to pomyłka. A wiesz, carze, że za to mało knuty, syłka, katorgi, nawet mało. Bracie, twego serca powstydziłby się może najęty morderco. Przypomnę ci zdarzenie. Co? Jakie? Nie skłamię. Znałeś... Carze, milcz, milcz, milcz! Nie, aż cię połamie słowami knutowymi, aż czoło wypiekę do mózgu myśli twoich. Carze, ja się wściekę. Milcz! Milczeć?
Wszak nie jestem sumieniem księcia, ani pochlebcą płatnym. Na wszystkie zaklęcia, milcz! Gdzie się owa piękna angielka podziała? Lat 16, dziecinna, płocha, jak śnieg biała, z błękitnymi oczyma. Na balach szczęśliwa, na pół smutna, wesoła, mdlejąca i żywa. Tak właśnie ona. Ona, widzę ją. W dzień pewny pod dom Angielki dworska zajeżdża kareta. Zapraszają lokaje na bal do królewny. W lekkich szatach, niemyślna jak motyl kobieta, przyjeżdża, wiodą zamek, nieznane komnaty. Pyta, gdzie bal, gdzie światła, gdzie muzyka, kwiaty. Wszędzie cicho. Prowadzą. Wiesz, gdzie prowadzona? Nie starłeś jeszcze z czoła śliny, którą plwała. Mściwy wołasz, żołnierzy wściekłych rota cała wali się. Nie kończ, carze, bo ci język skala! Siedź i słuchaj! Wiem koniec zabawnej powieści. Na piękny żart się zdobył lubownik niewieści. Gdzież ukryć trupa? Lato. Nie schować do lodu, a trzeba skryć przed carem, przed posłem narodu, z którego książę ukradł człowieka. Gdzież schować? Jeden z przyjaciół księcia podjął się usługi. Nie zaniedbał wszelako włosów przemalować, twarzy przekształcić, potem jak Pylades drugi, wziąwszy odzież bogatą, krzyże, tytuł grafa, najął w mieście część domu i zapłacił z góry. Do pokoju z meblami weszła wielka szafa. Co było w szafie? Nie wiem. Odźwiernego córy myślały, że tam szaty wieszano dziewicze. Zamknąwszy drzwi na zamek, zniknął Pylat wierny. Upływa tydzień, drugi. Szmery tajemnicze. Przez szparę do pokoju zaglądał odźwierny. Nikogo. Nagle krzyknął, zaraza, zaraza, więc drzwi wywalił. Z szafy odbija żelaza. Okropnego coś razem wszystkie zmysły bije. W szafie szkielet człowieka topi się i gnije. Na trupie zapomniany brylant ogniem błyska. Ten pierścień mówił i dwa powiedział nazwiska. Jej i twoje. Carze, znasz mordercę. Ja ci muszę te słowa nazad w gardło dołalić. Połknąłeś tajemnicę i nie możesz stralić. Pomogę mieczem. Ona w sercu, wydrę sercem, ona w mózgu, więc mózgiem na ściany rozprysnę. Czy wiesz, że skoro szpadą z okna tego błysnę, wnet 40 000 magnetów poruszę? No co? Ja ci na gardle siądę i uduszę. Do szaf zamknę królewskich
i wyjdę wesoły! Na ulicach Warszawy tłum ludu na trawie! Zapytają, gdzie brat? Gdzie car? W trawie! Cara zamknąłem jak mnieczka ta goły w pochwę z gnilizny! Niechaj go rza toczy! Niech lód czuje w powietrzu! Drżysz, mój bracie. Wiesz, żem silny jak tygrys. Wiesz, że w tej komnacie jesteś sam na sam ze mną. A co? Patrz mi w oczy! Dobrze. Wyszedłem cał. Ta moskiewska żmija buntu dźwignąć nie mogła. Myślą się zabija. Gdyby zamiast słów szpady dobył, już bym nie żył. Zamyślony, zmarszczone czoło się uderzył. Muszę tę myśl uprzedzić. Konstanty? Nie, wasza cesarska mość te szpady weź. Brat. Przepraszam. Weź je. Razem ze szpadą. Leć na plac marszowy! Weź mego konia, zabij w galop, a leć ptakiem! Zabić to. Biada, jeśli włos skordia na głowy spadnie, nim ty dojedziesz. Mój brat już Polakiem. Grzegorzu, módl się za mnie. Synu. Powstań z prochu i leć do Boga, ale przebacz światu. Bóg cię wyrywa z lwiej paszczy i z lochu, w którym byś uwiądł na kształt mdłego kwiatu. Teraz, mój synu, przed wieczności drogą, nie masz co komu przekazać na ziemi? Nic. I nikogo na ziemi? Nikogo. Nie byliż ludzie przyjaciółmi twymi? Nikt. Tyś mi tego nie powiedział, grzechu. Zlituj się nad nim, Boże, wielki Boże. Nim zimne ciało do grobowca złożę, jakiś głos tęskny słyszę w duszy echu. Pamiątek woła. I śladu na świecie. I to grzech, synu. Wy, młodzieńcy, chcecie schodząc ze świata ślad wieczny zostawić, myślą wypalić lub mieczem wykrwawić. Po cóż ta żądza? Ani te opady liści uwiędłych chciwa rola zbierze, ani pomogą duszy jak pacierze w ustach przechodnia. I po cóż te ślady?
Ach, panicz mój drogi. Na cóż tobie było ten pistolet przykładać do białego czoła? Pamiętam w lesie oko miesięczne świeciło. Szedłem, a ciągle za mną ktoś Grzegorzu woła. Szedłem po lesie, nagle widzę me dzieciątko na wrzosach, krew czerwona płynie jak rubiny. Nie wspominaj mi o tym. Szatańską pieczątką pan naznaczyłeś czoło. Giniesz z owej winy. Czy ty masz dzieci? Mam syna. Czy żonaty? Więc jeśli się synowi twemu syn narodzi, to go ochrzcij imieniem moim. Kordian. Panie, będę płakał, wołając na wnuczka Kordianie. Spłyńcie się teraz w jednej myślnej chmurze wszystkie sny marzeń latające błędnie. I bądźcie ze mną. Niebo, ty mi zapal słońce i księżyc i gwiazdy, bo konam. Bo tam przed ludźmi choćby wbity napal, zamknę cierpienia i bóle pokonam. Lecz tu łez moich duma nie zatrzyma. O, gdybym wiedział, że tak bez powrotu ziemię żegnałem przed chwilą odlotu, patrzyłbym na świat innymi oczyma. Dłużej, ciekawiej, a może ze łzami. Bo tam pomiędzy ogrodu kwiatami jest pewnie piękny kwiat. Ja go nie znam. Może dźwięk jaki nowy struna daje, a ja mnie słyszał. Czegoś mi staje, ludzi znać nie chcę. Lecz niech się obeznam z ziemią, piastunką ludzi. O, ty ziemio, była żeś dla mnie piastunką troskliwą. Niech się rojami podyć ludzie plemią i niechaj plwają na matkę nieżywą. Nie będę z nimi. Niechaj z ludzkich stadeł rodzą się ludziom przeciwne istoty i światnicują na złą stronę cnoty. Aż świat jak obraz z przewrotnych zwierciadeł wróci się w łono Boga, niepodobny do tworu Boga. Niechaj tłum ów drobny, jak mrówki drobny, ludem siebie wyzna. Nie będę z nimi. Niech słowo ojczyzna zmaleje dźwiękiem do trzech liter cara. Niech w te wyrazy wsięgnie miłość, wiara i cały język ludu w te litery. Nie będę z nimi. Niech szubienic z drzewa w ogrodach miejskich rosną jak szpalery. Niech się w ogrody takie tłum wylewa, śmiechom przyjazny, a łzom nienawistny. Niech nianki w ogród szubienic bezlistny prowadzą dziadki, by tam dla zabawy grzebały piasek krwią męczeńską rdzawy. Nie będę z nimi. O, zmarli Polacy. Ja idę do was.
Jam jest ów najemny, któremu Chrystus nie odmówił płacy. Chociaż ostatni przyszedł sadzić grono. A tą zapłatą jest grób. Cichy. Ciemny. Tak wam płacono. Chodź tutaj, mój stary. Nudzę się. Nie nowina. Cóż ja pocznę na to? Chcesz, panicz? Powiem bajkę. Szlachetnie bogatą. Mam ja w szkatule mózgu dykteryjki, czary. Po babce mojej starej, co w Bogu spoczywa. Chcesz pan tej, co się gada, czy tej, co się śpiewa? Było sobie niegdyś w szkole piękne dziecię. Zwał się Janek. Czuł zawczasu Bożą wolę, ze starymi suszył dzbanek. Dobry z niego byłby wiarus, bo w literach nie czuł smaku. Co dzień stary bakalarus łamał wierzby na biedaku. I po setnej probie rzekł do matki: oj, kobito, twego Janka w ciemię bito. Nic nie wbito, weź go sobie. Na jaką idę śmierć? Na rozstrzelanie. Lecz tą razą, wbrew zwyczaju, król pan oczom nie dowierza. Czy żak Janek na tancerza, czy na rządce dobry w kraju? Więc zapytał: mój kochanku, jak masz imię? Janek. Janku, cóż ty umiesz? Psom szyć buty. A czy dobrze? Oj, tatulu, czyli raczej panie królu. Jaki to krzyk? Czy krzyknął? Nie, usta ma blade i nic nie mówi. Ale gdy kat szpadę łamał, jakiś starzec padł z jękiem. Może stary sługa? Więc mu wzięli szlachectwo. Dekret dobrze skłamał. On jako chłop nie pójdzie do chłopskiego pługa. Pług po nim orać będzie. Chcą zawiązać oczy. Nie pozwolił. Oficer wystąpił po przedzie. Już ma komenderować. Coś mi serce tłoczy. Podnieśli broń do oka. Stój! Adiutant jedzie! Oficer go nie widzi. Rękę podniósł w górę. Masz więc służbę, złotem płacę. Rzekł do Janka król łaskawy i za sobą wiódł w pałace. A nim dzień zaświtał czwarty, szły na łowy w butach harty. A szewc hartów w aksamicie przy królewskiej jechał świcie. Złoty łańcuch miał na szyi, w 3 dni został szambelanem, w 6 dni rządcą prowincji, w dni 12 został panem, starą matkę wziął z chałupy, król frejliną ją mianował, a plebana pożałował w biskupy. Przednia powieść. A widzi pan, widzi, jak zabawiłem gadką. Niech się pan nie wstydzi, w tej powieści moralna kryje się nauka. Jaka? Powiedz mi, stary. A któż jej wyszuka? Dość, że jest sens, powiadam. Wierzę. Trzeba wiary. Boże, ześlij na lud Twój boję, sen cichy, sen spany z pociech jasnym zdrojem. Niechaj widmo rozpacznie go dręczy, rozwieś nad nim kotarę z rąbka niebios tęczy. Niech się we łzach nie budzi przed dniem zmartwstw, a mnie daje łzy ogromne i męki niespania.